self love wo me le bang ngalo lu at proclame ile tai ngale ngale ngiu ya le ka ko ma shami ya ola pa pe wo ngel kum kum mo ma nga oi kum kum le ngiu ya chermi chermi o ya oi ma ro me po fe wa yo ya ko ka ko se fo se ngiu po se fo se ba ka ngai le mo ngi fo la o ne o no wo pi o la e ke mai ma la i so fai le lu la Por a minha pi oi. Ó, pelo o longa ele new, né? É, tá por que aqui aí bem, mas só faz lei no new. Ó. Que chama ele PC, fica bem. Ei. Tá, os mais café você tá aí. Cão. Ó, o que ele os mais PC. Fica mal ele PC, tete, é vale ele sou aí sou o Felipe, ele é o pai PC. Ele é o fa se e aí fi aí se pani peke fica mais pesete e se vale ele sua é só um pele pele ele é o fa se ele é o fa se e aí fi aí se pani peke vamos soltar lá tai passou mais no mapa passou mais no talas foi esse sina com uma bola em fôlego olha em fôa aí se a olha new kingi Ligi wa? Ligi kengi?